pano anthu akufa ndi njala, tikunena pano anthu akuzola mankhwala mzipatala, tikunena pano katangale wafika ngati pokukhala ngati kuti ndichikhalidwe aliyense akungoba nduna iliyonse ikungoba wina aliyense tinampasa udindo akungoba. Tikufuna generation yaphiri, generation zeru yopenya patali ilamulire dziko linolo. Tikufunaso anthu amene atipusisa time anthu atikuona ndimtani azipita akondeza zina ndizina kutocheza mkati kutaka kujua mafuna hata ndizoesa kwa mainesini kasoro ile tukakaandana wali hai zonse kukumenya ya ukulu wa mtuwasa uka kipa tukuna. Tatieni tuone kuti kodi Amalawi akuti chani pa nkhani imeneyi yazionetsero. Eladi Subero akuti